Assalamualaikum, hari ini Bunda mau coba buat minuman lagi. Kali ini pakai sereh yang udah terbukti ampuh banget untuk obat batuk. Nah, ini untuk resepnya teman-teman bisa langsung lihat di video. Semoga kita semua pada sehat-sehat ya, apalagi di musim liburan gini. Rasanya pingin banget punya badan yang fit dan segar. Nah, kalau kalian yang lagi nggak fit bisa coba minuman ini. Pokoknya ini tuh enak banget dan berkhasiat. Jangan lupa cobain ya.